Pamiarsa, sabeh deres sinarengan ring angin baret sane nglintang rahina Sukra galah wengine dibi, ngawinang taru runtuh ring makatah genah ring Kota Denpasar. Manut Kepala BPBD Denpasar Ida Bagus Joni Ariwibawa, taru runtuh inucap ngawinang adiri krama seda miwah adiri krama matatu ring Jalan Sudirman, Denpasar. Silih tunggil sopir, Suwarto, seda keni tepen penumpangnyane, miwah Febri Aberson Simarmata matatu. Dane ngwewehin kauningin ring makatah genah wenten taru runtuh sakadi taru sane wenten ring Jalan Ahmad Yani Utara ring ajeng Puri Peguyangan, Denpasar Utara, Jalan PB Sudirman ring ajeng SMP Santo Yosep, Denpasar, miwah ring ajeng Jalan Raya Sesetan, Denpasar Selatan. Baya taru runtuh taler kapanggih ring Jalan Setra Dalem Sesetan ring ajeng Setra Sesetan, Denpasar Selatan, Jalan Pulau Lingga, Denpasar ring ajeng Banjar Ambengan Pedungan, Denpasar Selatan, saha Jalan Malboro, Denpasar Barat. Petugas raris mresihang mis ring genah taru runtuh inucap, sangkaning kalintangin sasi ekstrim ring Denpasar. Rahina sadurungnyane kauningin makatah taru runtuh ring Lapangan Puputan Badung, saha taru sane wenten ring Jalan WR Supratman. BPBD miwah DLHK maprakanti ring sajeroning nampenin baya inucap. Kawewehin Kabid Tata Lingkungan Dinas Lingkungan Hidup dan Pertamanan Kota Denpasar, Ida Ayu Widianasari ST, soroh taru sane dangan runtuh inggih punika soroh angsana. Punika mawinan ring galah pungkuran nenten malih pacang nandur taru soroh inucap. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.